Kardom don marlitum. Puthot pini Arbe Mixes Video YouTube channel along nanglitum aphan Karbi Lamlir ingkung 19 along kurvangthu lapen kardom chepijir iklo, kardom. Don marlitum, lapuson Karbi Lamlir video kecheng pen kejut an kelangdun ik longverji aphan la neli YouTube channel along tum jongsi subscribe kelang ke subscribe ingtinon, lapen panse neliphan ning pathedun ik bomnon. Tangte pini ilitum kechengsi Karbi Lamlir charlipon iknon nang labangke kavai. Kavai puke nopak aphanlo, English pen ke knife pusi pulo. Adunthu alamthe labangke kavek. Kavek puke nokek aphanlo, English pen ke knife pusi pu-ik detlo laphan ta. Laso adunthu alamthe labangke kekhan. Kekhan puke ketong aphansi pudamlo, English pen ke hash pulo. Adunthu alamthe labangke kengthe. Kengthe puke ingnar aphansi pudamlo, English pen ke elephant pulo. Laso adunthu alamthe labangke kikur. Kikur puke karkli kaphejo mate kachardom chardi aphansi pudam iklo, English pen ke worship pulo. Don marlitum, nanglitum aphan kedamtang Karbi Lamlir video along neli pachinipon iktang kasim pu aphuthak klardak pen pini pachinithu aphansi nanglitum aphan neli puthot apor chipithu iklo. Labangke kasim. Kasim pu abangke ingnam avo aphansi pudamlo, English pen ke bird pulo. Isi abangke kasing pu. La ate-ot abang sing pulo, penang an ate-ot kipi ardi kipipon ik nang do, la kasing pu abangke cheng aphansi pudam iklo, lake drum pulo English pen ke. Don marlitum, adunthu alamthe labangke karli. Karli puke kithi aphansi pudam iklo, English pen ke expiry puta pu, date puta pu. Don marlitum, adunthu alamthe labangke kapleng. Kapleng puke kasu aphansi pudam iklo, lapen sene puta pudet. English pen ke plate, dish pulo. Don marlitum, adunthu kenangsot alamthe labangke ilitum la so-arlo atum isi kesung nai angdeng do, sodetlo pulote, laso isi alamthe kipupon pado do, jajang. Jajangtang puta pupu. Jajang puke ingthaidan, amahang kethe-ang aphansi pudamlo. English pen ke safe delivery of child pulo. Don marlitum, ilitum kecho ahormu along ajahak angtak solonglo. Si laso alamthe abang ilitum charlipon iklo nang, japu pu. Japu puke kecho ahormu along kedo angtakso aphansi pudamlo. English pen ke softer portion pusi pu. Adunthu kenangsot alamthe labangke jopi. Jopi puke jirlo aphansi pudam iklo. English pen ke the night time. Don marlitum, pini Karbi Lamlir kejutsi along ilitum charlipon iklo nang labangke jinkeng. Jinkeng puke gate aphansi pudam iklo. Laso adunthu ke jingkeng. Jingkeng puke dondon aphansi pudam iklo. English pen ke ladder pulo. Si don marlitum, pini Karbi Lamlir a video along ilitum kacharlipon ik an ason amung lapu-an le chethan chemung pen ingtonpon ikkoklo nang. Te kadokave seme dome thakme, kardom.